Hello ripengrang, ia video-ni sakantikon changsatar rimchaksotaia. Angni video-de na·songna WhatsApp-ni gimin ong·gen, na·songni WhatsApp-o na·song maiko dakna man·aha, na·song video-ko niangbo na·song angni nikgojama, ma nikjokma, na·song dake nijokma ia WhatsApp-ko, ia settings-rangko. Uni gimin na·song sana batan namgni ong·naba donga, na·song video-ko bon·e niangbo. Unode ma·sigen. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Da·alde anga na·songna joljol video-ko mesokatnok, maiko dakna man·achim skanggipara, da·ode anga angni WhatsApp-ko open ka·gnok, anga angni WhatsApp-ko open ka·aha, da·ode na·song ia chat-rangko nikaha, ia chat-o sikdebatgnok anga da·ode mo, ia chat-o sikdebatani ja·mande na·song uno voice chat ong·achim, voice chat-ni, da·ode unoba video chat ong·aha mo, jero ia digi voice chat-ko na·song sikdebata, unode video chat ong·baaha, aro uko ru·ute sikdep kam·e donga ong·ode, digi video chat ong·aha mo, iani bomo video chat. Da·ode ia ong·aha skanggipade, iade mesokataha skanggipade. Da·ode gnigipara maiko dakna man·a aro maiara. Ha, da·ode gnigipa ong·jok ian na·song maidake na·songni chat-ko donmoe jakkalgen. Ong·ja, donmoa manede. अरे कहना क्या चाहते हो? An·tang saksana bebe namaikiko dongen. Jensalo saoba nang·ni ripengskarang na·songni phone-rangko niemingna, WhatsApp-rangko open ka·emingna, na·songni chat-rangko niknaba donga, basakoarangde donmoani kattarangko golpoanirangba dongnaba donga, indiba uko maidake an·tang saksana jakkalgen, iani gimin da·alde bebe. Uko an·tang maidake saksan jakkalgen, hai niangna. Da·ode ia WhatsApp-ko open ka·taibaha anga mo. Da·ode ia chat-ona na·song jeni mandekon na·song an·tangna bebe saksana private ong·e jakkalna am·engachim mo. Je chat-kon na·song, je chat-kon private done jakkalna am·enga na·song ia mandeni chat-ko open ka·bo. Ia jensalo ia chat-ko open ka·a ja·mande na·song iano bini account-chi re·angbo, bini account-chi re·angni ja·mande alamala down ka·angbo, ja·mande down ka·angni ja·mande na·song iano, ia niktaigenok, ia chat lock donga mo, ia chat lock donga, ia chat lock-ona re·baemingna nade, ia donga, iako on confirm fingerprint-chi lock dakbo, iano lock ka·bo, iako lock ka·ani ja·mande na·song view ka·bo, view ka·ani ja·mande ong·aiaha mo. Uni ja·mande iani bomo chat na·song nikama, iara chat lock ge·sa dongaha, ia chat lock donga ge·sa. Ja·mande iakode kulina man·jawa. शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। Nang·ni fingerprint-ko nangaigen, iakode kulina man·jawa, nang·ni fingerprint-ko nangaigen. Nang·ni fingerprint gita kulina man·jawa mo. Dake manade na·song iako dike dake jakkalna man·gen. Da·ode anga jensalo iako angni finger-ko on·ata, unode ia angni chat-ara open ong·gen mo. Hai, da·ode gittamgipako niangna, gittamgipara mai ong·achim, gittamgipara maichim. Da·ode gittamgipade na·song apps gri na·songni WhatsApp-ko mamung application gri, mamung apps gri na·song mamungkoba jakkala gri na·song na·songni WhatsApp-ko lock ka·na man·gen. Na·song video-ko niangbo. Da·ode anga angni WhatsApp-ko open ka·ataiaha, angni WhatsApp open ka·ataiaha. Da·sio gitan ong·aigen mo. Ia da·si na·songni ia kosako na·song chat lock ge·sa dongachim, indiba da·ode dongjaha chat lock. Na·song three dot line-o sikdepangbo, three dot line-o sikdepani ja·manode privacy-ona, privacy re·baani ja·manode, privacy re·baani last-o fingerprint lock donga, fingerprint lock-ona re·baemanode na·song iako on ka·bo, on ka·ani ja·manode iako on ka·bo, fingerprint on ka·bo, iano after 1 minute-ni don, after 1 minute donabe, after 30 minutes-ni na·songni skasa ide mo, indiba ia immediately donbo. Indake manade na·song WhatsApp, jensalo WhatsApp open ka·a, ibomo WhatsApp lock. Fingerprint dongatgen, unode open ong·aino. Ia dike kamo.